Oke guys, jadi kita sambung lagi. Oke, tadi nasionalisme di Filipina dan juga Burma kan. Oke, sekarang kita sambung di Vietnam dan Indonesia pula dan juga Thailand. Oke, ya. Jadi nasionalisme di Vietnam ya muncul akibat perubahan sosiopolitik dan sosioekonomi selepas kedatangan Prancis. Ya, selepas tahun 1918. Jadi Filipina dijajah oleh Spanyol, Burma ataupun Myanmar dijajah oleh British. Jadi di Vietnam pula nih yang menjajah mereka adalah Prancis, France, Eropa juga. Jadi gerakan nasionalisme di Vietnam dipelopori oleh golongan bangsawan ya, dan juga pegawai daripada golongan Mandarin. Apa itu maksudnya golongan Mandarin? Golongan Mandarin ini bukannya mereka nih makan limau Mandarin, bukan mereka bahasa Mandarin. Mereka adalah golongan yang menerima pendidikan Confucius, Confucius kan nama sebutannya. Ya, jadi mereka belajar agama. Jadi golongan ini memperjuangkan pemulihan sistem pemerintahan beraja. Mereka mau tuh ubah nih sistem pemerintahan beraja nih. Jadi golongan intelektual nih, golongan bijak pandai ini, meningkatkan kesadaran politik dan gerakan anti Perancis. Mereka coba mengajak rakyat untuk benci kepada Perancis. Jadi nasionalisme di Vietnam ini macam disebarkan melalui akbar. Itu cara mereka untuk sebarkan nasionalisme. Yalah, kan kalau macam di Filipina, Mr. Rizal dia guna novel kan, guna cerita cerpen untuk mengajak rakyat tentang nasionalisme. Jadi di Vietnam ini orang guna apa? Orang guna akbar, Tribun Indi dengan Clocheville, yang mengkritik penindasan Prancis dan menuntut hak rakyat Vietnam. Maksudnya, yalah sama lah macam di Filipina, rakyat tempatan ditindas oleh penjajah. Memang, yalah sudah namanya dijajahkan. Jadi tempatan berjuang, untuk menentang Prancis. Jadi gerakan nasionalisme Vietnam selepas Perang Dunia Pertama bercorak revolusi yang didukung oleh dua aliran ideologi, yaitu nasionalisme dan juga komunisme. Ya, nasionalisme ini ialah kita pada negara, komunisme ini sistem pemerintahan tenteraan, aliran pemikiran komunis. Jadi parti utama aliran nasionalisme yaitu Vietnam Phuoc Dang Dang, VNQDD atau Parti Nasionalis Vietnam, Parti Nasionalis Vietnam, pimpinan Nguyen Thai Hoc. Manakala golongan komunis diteruji oleh Parti Komunis Vietnam, PKV, di bawah pimpinan Ho Chi Minh. Ho Chi Minh ini nama tempat kan, benar di Vietnam. Tapi itu sebenarnya nama tokoh nih, Ho Chi Minh. Jadi perjuangan VNQDD berteruskan demokrasi, nasionalisme dan sosialisme. Ya, mereka mau negara yang demokrasi. Dan melancarkan pemberontakan pada tahun 1930 untuk mengusir Prancis dan menubuhkan kerajaan Republik Vietnam. Mereka mau negara republik tiada raja, Jadi peristiwa ini memberikan kesempatan kepada Prancis melumpuhkan gerakan golongan nasionalis dengan menangkap pemimpin VNQDD dan menghukum bunuh Nguyen Thai Hoc. Jadi Prancis angkap pemimpin ini dan dihukum bunuh sama macam Jose Rizal. Kesian. Jadi gerakan revolusi menentang Prancis diteruskan oleh Ho Chi Minh melalui Parti Komunis Vietnam. Jadi September 1945, Ho Chi Minh berjaya mengisytiharkan kemerdekaan Republik Demokratik Vietnam di Hanoi, yaitu Vietnam Utara. Jadi Vietnam ini dia luas dari memanjang tuh dari tepi laut tuh, dari utara sampai ke selatan, tepi laut semua. Jadi yang merdeka pada waktu ini hanyalah Vietnam Utara. Vietnam Selatan yang berpusat di Saigon di bawah pengaruh Prancis dan Amerika Serikat masih lagi. Tapi gerakan ini diteruskan sampailah Republik Vietnam terbentuk pada tahun 1970. Ada kan perang Amerika Vietnam kan, itu Amerika kalah lawan Vietnam, dan Vietnam yang ada sekarang nih, yang luas tuh, ini hasil perjuangan Ho Chi Minh, jadi akhirnya mereka pun merdeka juga, daripada Prancis dan juga Amerika. Ini gambar Ho Chi Minh, memang Vietnam ini antara negara yang kuat lah dari segi ketenteraan pada zaman itu. So mereka lawan dua negara itu, Prancis dan juga Amerika. Oke. Itu di Vietnam. Sekarang kita pergi kepada di Indonesia pula. Kalau di Indonesia, mereka punya perjuangan ini pada awalnya lebih kepada isu pendidikan, sebab mereka percaya melalui pendidikan kita dapat mengubah nasib rakyat. Kenapa di Indonesia nih orang tidak dapat pendidikan kah? Ya, mereka tidak mendapat pendidikan yang baik daripada penjajah Belanda. Jadi siapa tokohnya? Seorang bangsawan Jawa, yaitu Raden Ajeng Kartini, golongan bangsawan Jawa,
mempelopori perjuangan untuk memajukan pendidikan kaum wanita. Dia berjuang untuk pendidikan kaum wanita. Ya, dia ini seorang penulis, karyanya ya, ada orang buat dia tulis surat kepada rakan-rakannya di Eropa. Di maksud suratnya tuh yang banyak tuh mereka bukukan yang diterbitkan dengan judul Hilang Gelap Terbitlah Terang pada tahun 1911. Surat-surat ini dikumpul jadikan buku sebab surat-surat itu mengandungi apa? Ideologi perjuangan pendidikan untuk wanita. Jadi kemudian buku ini diterjemahkan dalam bahasa Inggris dengan judul Letters of a Japanese Princess. Ya, jadi buku itu cerita pasal diskriminasi lah, ya, yang menindas penduduk tempatan di Indonesia. Jadi kesadaran nasionalisme ini seterusnya berkembang dengan kemunculan pertumbuhan yang lebih tersusun. Bukan main tulis, ya, bukan main cerita ya, dalam novel, dalam surat. Ya, dorong buat persatuan. Ya, contohnya apa? Ada Muhammadiyah ya, untuk mempertahankan agama Islam daripada ancaman sekularisme Barat. Ya, sekularisme ini yaitu mengasingkan agama daripada kehidupan. Sebab kalau dalam Islam nih, ya, agama dan kehidupan harian kita tidak boleh dipisahkan. Agama itulah cara hidup. Ya, jadi Barat nih, orang sekuler, ya, orang asingkan agama benda lain. Ya, kehidupan urusan dunia benda lain. Ya, jadi gerakan nasionalisme menjadi semakin radikal dengan penubuhan parti politik memperjuangkan kemerdekaan. Ya, orang semakin berani. Ya, mereka tuh bukan parti syarikat Islam, ya, Partai Komunis Indonesia (PKI) ataupun PKI, ya, dan juga Partai Nasionalis Indonesia (PNI). Ya. Kepimpinan Soekarno menjadikan PNI sebagai sebuah partai politik berpengaruh. Soekarno ini kuat pengaruhnya di Indonesia, punya ceramah-ceramahnya, surat-suratnya, hasil karyanya, ya, berjaya menghasut penduduk Indonesia untuk melawan Belanda. Ya, and then pada tahun 1998 Kongres Pemuda Indonesia telah melahirkan Ikrar Sumpah Pemuda, ya, yang menjadi tonggak nasionalisme. Tiga asas dalam sumpah tersebut yaitu satu tanah air, ya, satu bangsa dan juga satu bahasa untuk mewujudkan keutuhan negara bangsa. Maksudnya, ya, mereka mau, ya, wujudkan sebuah negara bangsa, ya, bangsa Indonesia. Walaupun lebih beratus, ya, suku kaum yang ada di Indonesia, jadi mereka semua berjanji bersumpah untuk menjadi satu bangsa. Itu namanya bangsa Indonesia. Jadi bagi mengukuhkan perjuangan pertumbuhan ini, ya, Soekarno mempelopori pembentukan Permufakatan, ya, Perhimpunan Politik Kebangsaan Indonesia (PPPKI), PPPKI, ya, ialah gabungan organisasi dan parti politik Indonesia yang memperjuangkan kemerdekaan Indonesia. Maksudnya Soekarno round seluruh Indonesia, ya, ceramah sana sini, jumpa semua ketua-ketua parti politik bergabung untuk melawan Belanda. Ya, pintar kan? Ya, dan kita tengok apa itu Sumpah Pemuda. Ya, Sumpah Pemuda pertama, ya, kami putra-putri Indonesia mengaku bertumpah darah yang satu, yaitu tanah Indonesia. Maksudnya mereka bersumpah bahwa Indonesia adalah satu negara. Yang kedua, kami putra-putri Indonesia mengaku berbangsa yang satu, bangsa Indonesia. Ya, mereka bersumpah, ya, untuk jadi satu bangsa yang satu bangsa aja, ya, bangsa Indonesia. Kita Malaysia lambat sedikit, sudah 50 tahun merdeka baru mau cerita pasal satu Malaysia, kan? Okay. Kita ini kalau di Malaysia lain, kayak bangsa apa? Ya, Melayu, Cina, India, kan? Cina mana? Cina Sabah. Kan? Jadi banyak pecahannya kan, Melayu banyak lagi pecahannya. Kalau Indonesia lain, kalau ditanya kamu bangsa apa? Kami bangsa Indonesia. Ditanya suku apa? Berjawab suku Jawa, suku Bugis. Memang dorong punya semangat kebangsaan itu di sana sangat tinggi, ya. And then yang ketiga, kami putri Indonesia menjunjung bahasa persatuan, bahasa Indonesia. Maksudnya bahasa rasmi mereka, bahasa yang menyatukan mereka itu bahasa Indonesia. Sebab di Indonesia ini adalah lebih daripada 300 bahasa. Setiap suku kaum itu ada bahasanya sendiri, ada slangnya sendiri. Jadi macam mana menghubung-hubung? Yang Jawa cakap Jawa, yang Bugis cakap Bugis, yang Minang cakap Minang, macam-macam jenis logat, macam-macam jenis bahasa. Jadi bahasa Indonesia, orang berjanji bersumpah bahwa ya, mereka akan gunakan bahasa Indonesia sebagai bahasa rasmi, bahasa yang menyatukan. Ya, sampailah sekarang. Itu cerita di Vietnam dan juga di Indonesia, ya. Jadi perjuangan di Vietnam dan Indonesia ini ya lebih kurang sama juga, ya, sebab pertama mereka berjuang untuk sisi ekonomi, ya, berjuang untuk agama, dan in the end mereka berperang, ya, sanggup berperang dengan penjajah demi mencapai kemerdekaan. Itu nasionalisme
Vietnam dan Indonesia. Sama kan? Ya. Jadi dan yang terakhir yaitu di Thailand. Cuman ada pula cerita di Thailand. Cerita Thailand ini berbeza dengan negara-negara Asia Tenggara yang lain. Ya, sebab Thailand dia tidak dijajah. Dia tidak dijajah. Tapi banyak wilayahnya. Thailand sebenarnya luas, tapi wilayahnya sedikit demi sedikit dibagi-bagikan kepada yang negara-negara penjajah yang lain, macam Amerika, Prancis, jadi British. Jadi tapi dia punya pusat pemerintahan di Siam itu, Thailand, nama dulunya Siam. Thailand itu maksudnya tanah yang bebas. Jadi tidak dijajah. Institusi berajanya masih ada, parlemennya masih ada. Jadi secara teknikalnya Siam adalah negara yang berdaulat merdeka. Jadi apa yang bezanya ialah gerakan nasionalisme di Thailand bertujuan mempertahankan kedaulatan negara serta menuntut penglibatan rakyat dalam pemerintahan. Ini dia mau pertahankan kedaulatan supaya tidak dijajah oleh penjajah lain. Macam Vietnam, Myanmar tuh dijajah jirannya. Lepas itu mereka menuntut penglibatan rakyat dalam pemerintahan. Maksudnya dia mau rakyat biasa juga terlibat dalam pemerintahan, bukannya dikuasai sepenuhnya oleh golongan raja dan bangsawan. Itu orang punya matlamat. Begitu nasionalisme mereka. Dengar macam sama dengan lebih kurang macam Jepun kan? Mereka tidak dijajah, tapi mereka berusaha supaya tidak dijajah. Sebab negara-negara sekelilingnya semua dijajah. Sama macam Thailand kan? Jiran-jirannya semua dijajah. Jadi mereka pintar sedikit lah untuk mengelak daripada dijajah. Jadi nasionalisme di Thailand dipelopori oleh Raja Thailand melalui usaha diplomasi dan permodernan. Siapa rajanya? Raja Mongkut membina hubungan baik dengan kuasa barat seperti British, Amerika Syarikat, dan juga Perancis. Dia berkawan dengan 3 negara. Apa pintarnya Raja Mongkut ini? Dia berkawan dengan British, penjajah. Amerika pun penjajah. Perancis pun penjajah. Kenapa dia berkawan dengan 3-3? Kuncinya begini. Kalau British mau serang Siam, Thailand nih, Amerika Syarikat dan Perancis mesti tidak puas hati kan? Mesti mereka berebut kan? Mesti Thailand akan dapat bantuan daripada Amerika. Begitu juga sebaliknya. Bila Perancis coba menjajah Siam, Thailand ini, British pula tidak puas hati dengan Amerika. Jadi supaya tidak dijajah, dia berkawan dengan 3-3 ini. Itu caranya. Kena pandai diplomasi. Jadi baginda memulakan langkah permodernan dengan melaksanakan birokrasi barat. Dia ikut style pemerintahan barat. Macam mana dengar kan permodernan ini kan? Siapa? Meiji di Thailand, pembaruan Meiji. Jadi penasihat barat dibawa masuk untuk melatih pegawai tempatan dalam pentadbiran, keuangan, pelabuhan, kastam, ketenteraan, macam-macam lah. Jadi mereka tiru style barat. Jadi dia ambil orang barat untuk jadi pegawainya, untuk ajar mereka macam mana cara mengurus. Jadi sebab Raja Mongkut nih, dia ini pintar, dia boleh berbahasa Inggris. Dia tahu bah style-style penjajah nih macam mana mau menjajah kan. Tipu muslihat penjajah ini dia tahu semua. Semua dia simpan, semua dalam tangannya. Jadi dia coba untuk counter, untuk lawan, untuk elak daripada dijajah. Caranya apa? Tiru style penjajah dan bawa masuk orang asing untuk menjadi pegawai mereka. Untuk bekerja dengan mereka. Lepas itu dia ambil guru-guru dari barat untuk ajar macam mana sistem pendidikan barat, belajar bahasa Inggris, belajar bahasa Perancis. Dan perjuangan Raja Mongkut ini diteruskan oleh putranya, anaknya itu Raja Chulalongkorn untuk menjadikan negara Thailand ini bebas daripada penjajahan kuasa barat, terutamanya British. British yang paling mahu nih take over, menjajah Thailand. Tetapi ada Amerika Syarikat dan Perancis kan. Jadi dapat tolonglah situ. Pintar kan bila kita ada ramai kawan yang kuat. Jadi nasionalisme dalam kalangan rakyat pula timbul semasa pemerintahan Raja Vajirabut. Ini pemerintahan seterusnya lah selepas Chulalongkorn. Kelemahan pentadbiran Raja Vajirabut menimbulkan kegelisahan rakyat terhadap penguasaan politik oleh kerabat di raja. Jadi raja yang kongko negara, pentadbiran negara, tapi banyak kelemahan, banyak yang kerusakan yang berlaku. Jadi rakyat tidak puas hati lah. Jadi Nai Pridi Phanom Myong dan juga Field Marshal Phibul Songkram, mereka ini pegawai-pegawai yang menerima pendidikan British, yang memang tahulah silok belok pentadbiran, yang menubuhkan Parti Rakyat dan melancarkan revolusi Thai pada tahun 1932. Dia mau ubah sistem pentadbiran di Thailand. Dia tidak mau sudah raja yang gongga semua. Jadi revolusi tersebut menamatkan pemerintahan raja berkuasa mutlak. Jadi pemerintahan raja berkelembagaan diperkenalkan dengan meletakkan raja pada kedudukan tertinggi
tetapi tidak mencampuri urusan pentadbiran kerajaan Thailand yang dijalankan oleh Perdana Menteri. Kita ikut style British. Ya, ada raja. Raja memang kedudukannya tertinggi. Tetapi raja juga tertakluk kepada undang-undang. Dan raja tidak boleh mencampuri urusan pentadbiran negara. Ya, siapa yang urus pentadbiran negara? Perdana Menteri. Nah, konsepnya lebih kurang macam Malaysia kan? Nah, cuma berbeza sedikit. Ya, kita berbeza sedikit dengan Thailand. Orang ada raja, tapi rajanya tidak campur urusan pentadbiran. Malaysia pun lebih kurang begitu juga. Tapi ada part-part tertentu yang raja yang memainkan peranan dalam bidang pentadbiran. Nah, maksudnya raja ada dalam semuanya. Ya, itu kita bincang nantilah. Ya, next time pasal perlembagaan Malaysia di Form 5 nanti. Ya. Jadi ubah. Sebelum ini raja yang berkuasa mutlak, raja yang kuasa semua, kerabat-kerabatnya, keluarganya semua yang jadi pegawai kan, jadi menteri. Nah, tapi lepas revolusi ini, rakyat biasa pun, rakyat biasa boleh menjadi perdana menteri, boleh menjadi pengurus pentadbiran negara. Raja apa dia buat? Dia di istana, dia ada kedudukannya sendiri, ada bidang tugasnya sendiri. Itu maksud raja berperlembagaan. Ya, raja pun ikut undang-undang. Ya, jadi nasionalisme seterusnya berkisar rasa tidak puas hati rakyat terhadap penguasaan ekonomi oleh kapitalis barat dan orang Cina. Jadi, fase pertama perjuangannya apa? Ya, untuk elak daripada dijajah. Lepas itu kedua, fase keduanya untuk ubah sistem pentadbiran beraja nih kan kepada raja berperlembagaan. Dan yang ketiga nih pula, nasionalisme mereka nih lebih kepada ekonomi, tidak puas hati kepada penguasaan ekonomi orang barat lah dan juga orang Cina. Jadi Perdana Menteri Ibu Songkram meluluskan undang-undang menyekat penguasaan ekonomi orang Cina dan menggalakkan pribumi terlibat dalam kegiatan ekonomi. Jadi maksudnya dorong coba sekatlah bisnis-bisnis orang Cina dan juga orang Barat. Jadi orang tempatan digalakkan untuk berniaga supaya ekonomi orang tempatan ini lebih meningkat. Sebab negara Thailand, tapi yang kaya, yang kuasai ekonomi orang Cina. Jadi rakyat tidak puas hati lah. Ya, jadi semasa Perang Dunia Kedua, dasar bekerja sama dengan Jepun menyebabkan Thailand tidak dijajah oleh Jepun. Jepun menjajah semua seluruh negara Asia Tenggara, tapi Thailand tidak dijajah oleh Jepun. Kenapa? Sebab Thailand bantu Jepun beri laluan supaya masuk ke tanah lain. Pintar kan Thailand ini? Ya, dia tidak supaya dia tidak dijajah, dia berkawan pula sama Jepun. Ya, dia sudah berkawan dengan British, Amerika, Perancis. Masa Jepun berkuasa, Jepun pula dia berkawan. Jadi Thailand pun turut memperoleh hak semula terhadap wilayah Indochina dan negeri utara negeri-negeri Melayu Utara. Semasa pemerintahan Jepun. Pandai kan dia diplomasi, Thailand bantu Jepun masuk ke tanah Melayu. Dan Jepun bagi negara-negara selatan Thailand tu, termasuk negeri Melayu Utara, bagi semula kepada Thailand. Jadi sampailah mereka pun tidak dijajah seperti negara-negara Asia Tenggara yang lain. Jadi begitulah cerita nasionalisme di Vietnam, Indonesia dan juga Thailand. Jadi 4 negara yang lain tuh ceritanya lebih kurang juga ya. Perjuangkan isu ekonomi, agama, pendidikan, lepas itu berperang untuk berjuang demi kemerdekaan. Tapi Thailand berbeza sedikit. Ya. Dia berjuang untuk elak daripada dijajah, mengubah sistem pemerintahan beraja dan juga memperjuangkan ekonomi penduduk tempatan. Jadi apapun nasionalismenya, jika ia untuk perjuangan itu daripada rakyat tempatan itu sendiri, berjuang untuk kepentingan rakyat demi kebaikan, itu adalah nasionalisme. Ya, jadi rasanya sampai sini saja. Sing pula motor. Jadi simpulannya negara Asia Tenggara, Filipina, Burma, Vietnam, Indonesia dan Thailand semuanya mempunyai corak nasionalisme yang tersendiri, ya, masing-masing berjuang untuk melawan penjajah, kecuali Thailand. So mereka tidak dijajahkan. Jadi itu saja, kita jumpa lagi di subtopik yang akan datang, yaitu nasionalisme di negara kita, Malaysia. Kita belajar negara lain. Sekarang kita belajar negara sendiri pula. Kita jumpa lagi di video akan datang di 2.5, yaitu kesadaran nasionalisme di negara kita, Malaysia. Bye-bye.